Eiladung zum Schlachtfescht von Hanns Glückstein. Mei vielliebes Besel und hochverehrter Vetter, zum Achle und Spule is jetzt richtiges Wetter. Drum hot der Familjerot fröhlich und einstimmig beschlosse, am Samstag, do muss unser Seiche es Lewe halt losse. Und weil ihr beim Esse und Trinke wart immer recht fleißig, erwarte mer eich pünktlich owends um 7:30 Uhr. Do is dann die Worschtsupp gekocht, fer sich richtig zu latze. Mer lossen im Kessel e halb Dutzend Wärschtcher noch platze. Die Grumbeerwerfel, die gewen e sämisches Gschmeckel. Und fett Aache kriegt se wie Kaffeekannedeckel. Und Wärscht gibt's eich, ich sag eich, die kennt ihr im Mage begrabe. En Vertelzemeter hot jedi, des kennt ihr mer glabe. Die wäre so zart und so saftig, es kann kens drauf versticke. Die kennt ihr mit de Zung uf em Gaume verdricke. Natierlich, e Riesestick Wellfleesch is aa noch dabei. Kiwwel voll Sauerkraut, Erbse, Grumbeerebrei. Ihr wisst jo, die Palz losst bei Gastfreundschaft niemals sich foppe. Do kennt ihr die gähnende Lecher im Mage eistoppe. Die Schlachtpartie, ha, soll eich noch wochelang fröhlich gedenke. Und dann gibt's noch e Weiche zum Lösche und Schwenke. Die Stubb is geweißelt, is freundlich, nett und adrett und niedlich. Der Ofe spautzt brummend, do werd's fidel und gemietlich. Im Stall draus dut's Seiche heit luschtig noch fresse und grunze. Am Samstag gibt's Lewwerwärscht, Wellfleesch, Gehacktes und Blunze. Was iwwerig bleibt, Rippcher und Schinke und Lappe, des kummt in de Sulber und bleibt zur Vergnügung vum Bappe. Doch nächstens mol sunntags, do macht er eich widder parat. Do gibt's dann zu dem Gsalzne Kartoffel- und Selleriesalat. Na alla, ihr kummt halt, do gibt's kee Gedings und Geblemper. Mit Gruß, der Metzler, Eppstee, 9. November.